Shalom, oras ma dihita saluhuna. Kami sian perhalado HKBP Sentosa, Pasahaton, selamat datang, dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naro, madohoti parminggota sadarion. Terlebih turuas nihuriata, naudope nasidaro sahal parjolo sahali, madohoti parminggonon. Rakmahita majagahon hatomanon ni parminggota. Tabongoti ma parsaurata dohot Tuhan debata di bagasan dame dohot elas neroha marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Dialo debatado akan juga roha. Alai dilehod doa seni rohana tuaka nasrek marroha. Haleluya. Ali Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mauliati hudok kami. Ala dipabisar ho tuhami barita nauli. Namanodangi rohanami. Ai alani i ubain hutadahami ho doho lomoni roham.
Di pangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dingoluon. Jalan yang martua hami bahenommu. Sai perbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pergugoi mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di mana tersurat di Yohanes 10 ayat 10 sada. Songonom madidok di si. Parmahan nading gado angguau. Disiahon parmahan nading ganido hosana humokop akka biru-biruna. Ido sahana atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulahon nao parto patikmi. Amin. Puji-pujian sian kor ama.
Kapuji Tuhata marede mahita. Tanto poti madosata, martangi yang mahita. Ali ama nami jala di bata nami na di banua gijang. Pargogo nasuhatu dosan. Pardingga basa doho jala rodi salililing na doas ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok do hami mardosa maradopon ho. Jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang nga siniroham, say urupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilujai ho au marhite sian akka hajatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadiri okku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kapuji Tuhata maredehita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion minggu pawaluhon dung Trinitatis. Tarsurat di Markus onom ayat 30 saha rodi ayat 34.
Dungi marpunguma aka apostoli tujolo ni Jesus. Di pabua matuibana sa sudena niula jala naniajarhon nasida. Kabedidog ibana matu nasida, sumurut mahamu, tukan nasuhian, pahoson sautik, ay torop do halak marhawo tu nasida, gari mangan, gari sosa di hari. Dungi borhat manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Jadi torop do marnida, jalamana danasida nabor hati, gabesian darat mamar lojong nasida sian saluhut akahutai, pajolohot tusi.
Ta puji Tuhata sude mahita marede. Godang situ tulaon atong di pasahan Tuhata Tuhon. Danganong metikimar ngalembatahe ngono mimahen tiruat kotor. Say batu pamai halani Tuhani so makirim balos na Tuhon. Di mata no marnidah nani ulami manang nahadong parbuheni. Alani boan masondang natiuri boan mahaltani Tuhani sayuru bila bogos na mardangoli asarotu Jesus Tuhan tai. Say batu pamai halani Tuhani so makirim balos na Tuhon. Di mata no marnidah nani ulami manang nahadong parbuheni. Tahatindako maha porsiautai songon nahinadako ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabi-gabia siato di perbadia andorang soha bubuhan. Ido Tuhata natu mau na bernit di panguh manis silatus. Nama te terpajol do ibana di hau pinor silang. Natua tu benotoro dong ditanam. Namlak mangolu di hari patoluhon. Nama naik susugo lahudul tu siamun di pata Jahoba. Ama nai pargogo na suatu dosan. Di simay bana pemulak sogo tanoon. Mangumi halak na mangolu doho namate. Au porsia dito di perbadia jaladong sada huria na badia huria hanto pani halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandog mulak mangulu sugo daging nyalak nong mate doho dihanguluan na sura sudah. Amin. Tatangihom matiting na masa doho nanaing si pamasauta di tonga-tonga ni huriata sa mingguan. Shalom, horas madita amanginang, tatangnya majo titing di huriata HKBP Sentosa, Resort Sentosa, Samarinda, Minggu awaluhon dong Trinitatis. Topik Minggu, Jahoba Marmahani Bangsona. Nah para jolo, pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 27 Juli 2024, di Patupa do pertanyaan sektor IMA di sektor Tolu, di Bagas ni keluarga Amang JP Silalahi Boru Sitorus. Di sektor 5 di Bagas ni keluarga Amang J Sihotang Boru Parhusip. Di sektor Pitu di Bagas ni keluarga Amang A Manulang Inangi Boru Simamora. Dohot di hari Rabu tanggal 24 Juli 2024, pertanyaan di sektor Sada, IMA di Bagas ni keluarga
amang CM Pasaribu inangi boru Luban Tobing. Di sektor opat di bagas ni keluarga amang M Sidukir boru Manalu. Dohot di sektor onom di bagas ni keluarga amang S Pasaribu inangi boru Sinaga. Alamat boy mai tadi di titing ni Huriata. Napa duahon ulang tahun. Khobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas nama rong tahun di bagasan minggon udang na 40 sada halak. Hatani debata imana tersurat di Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasa Tuhani. Hulagi ma madok marlas ni roha mahamu. Tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun pasat hamima selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masuk. Napa tuluhon danak sorang. Nah di hari Jumat tanggal 20 Juni 2024 di bahasa tuata dosa dadak bawa di keluarga amang J Huta Soit inangi boru Malau. Hipas do danaki suang soni nang natoras nape maringanan nasida di jalan Daman Huri Gang Ogok Onom masuk sektor sada. Napa paton berita duka cita nunga marujungolu amang sakti monang tabunan. Nah di hari Minggu tanggal 14 Juli 2024 tutup umur 57 tahun. Nama kabaluhon inang ka boru Sinaga. Maringanan nasida di perumahan Bengkuring, Bolok C, RT Tolpronom, Jalan Asparagus 2, nomor 327. Tatangnya koma asa margogo jala tumibu tarapul rohani keluarga. Laos sadario dung sidung parmenggota di patupa acara pangapulion tu keluarga naniuluhon ni inang Bibelfro Martini boru simangusong. Rapma hita madohotisa. Napalimahon acara pangapulion. Nunga di patupa acara pangapulion tu keluarga nyonya Sumbayak boru siahan naniulun ni amang padita Joshua Sinaga STH. Naponopon pemberian ulos tu 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 20 Juli 2024 di permingguan Arian pukul 10 wita di patupa acara pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun ima tu amang situa S manulang sian sektor tolu. Napa pituhon undangan pesta pembangunan HKBP Harapan Baru. Sadarion di patupa pesta pembangunan HKBP Harapan Baru. Maringanan di gedung auditorium Serbaguna Politeknik Kesehatan Negeri Samarinda. Utusan Sian Huriata Ima Punguan Ama Immanuel. Napawaluhon Tona Sinode HKBP Distrik 27 Borneo. Dung Sidung Titingon TBG Ma Tona Sinode HKBP Distrik 27 Borneo. Napa siahon perayaan HUT RI. Napa 70 siahon HKBP Sentosa. Sadarion di patuparo pertandingan perlombaan poli dohot badminton ima di jam 15 wita. Na Parajolo Poli Putra Grup A sektor onom versus sektor pitu. Poli Putra Grup B sektor sada versus sektor 2. Poli Putri Grup A sektor onom versus sektor pitu. Badminton ganda putra Grup B sektor 8 versus sektor 2. Badminton ganda putra Grup A sektor 3 versus sektor pitu. Badminton ganda putri Grup A sektor onom versus sektor pitu. Napa 10 rapat panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa. Di hari Kamis tanggal 25 Juli 2024 pukul 8 di Patupado rapat panitia
Pesta Pembangunan HKBP Sentosa Pinangidohon Matu Ganup Panitia Dohot Parhalado Asama Dohoti Rapoti. Napa 10 sadahon gotong royong sektor. Di hari Jumat tanggal 26 Juli 2024 pukul 3 sore di Patupado gotong royong sian sektor 5 Pinangidohon ma Teguanup sektor 5 Asama Dohoti gotong royongi. Napa 10 dahon laporan keuangan Minggu 21 Juli 2024. Penerimaan Kuria 45% plus non sentralisasi godangna 40 juta 51.600 rupiah. Pusat 55% godangna 12 juta 161.050 rupiah. Pembangunan godangna 654.350 rupiah. Kategorial kosong. Pengeluaran Kuria godangna 25 juta 571.553 rupiah. Pusat godangna 12 juta 161.050 rupiah. Pembangunan 0, kategorial 0. Jadi saldo kas Huria per tanggal 17 Juli godangna 261 juta 527.210 rupiah. Saldo kas pusat per tanggal 17 Juli 0. Saldo kas pembangunan per tanggal 17 Juli godangna 5 juta 529.622 rupiah. Saldo kas kategorial per tanggal 17 Juli godangna 15 juta 640.750 rupiah. Jadi jumlah saldo kas keseluruhan godangna 282 juta 765.510 rupiah. Nah pasap butuluhon pendaftaran sidi pilihan tahun dohot iuran pembangunan laporan keuangan panitia pesta pembangunan dohot titing parhepengon boy mata ida di lembaran titing naung di ser di hita ganup di pasu-pasu tuhata ma Huriana noeng tabegema tona sinode distrik 27 Borneo. Nah di Patupa hari Senin saat Turabu ima tanggal 15 saat tanggal 17 Juli 2024. Mandapoton na ni haulongan ruas dohot Parhalado HKBP distrik 27 Borneo dohot perantaraan pendeta resort di inganan na B. Asini rohama di hamu dohot dame nasian debata amata dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Pinuji ma debata ama anak dohoton di Purbadia debata situlusada natotong setia mengaramoti mengurupi memasu-masu hita Huriana di Suderagam di Pakobasion di Tirket Huria resort dohot di distrik sahatu Tirket hatau pape sian asini rohani debata nunga tulus pelaksanaan di sinode distrik HKBP distrik 27 Borneo na di hari Senin saat hari Rabu ima tanggal 17 tanggal 17 Juli 2024 maringanan di Hotel Mega Lestari Balikpapan. Retadoro saluhut ruas ni sinode distriki ima sude pedita resort dohot sahalak utusan sinode godang manang USG sian ganup resort sahalak utusan situasian ganup resort sahalak utusan ruas ni Huria sian ganup resort songoninang pengurus perangkat distrik Naadong ni uluhon ni amata pareses pedita mangidotua padiangan STHMM. Dengan jaladame do mardala sinode distriki. Sinodang ini de tema alai pai baru hamuma diri muna di bagasan todini hamuna ima Efesus 40 Efesus 4 ayat 20 dohot subtema di bagasan holong ni Kristus dohot persauran itu di HKBP pai baruhon padan parange hasomalan dohot hatawon ni ruas pangula nang institusina laho patuluson ulaon pajon di bata.
takasdo parsitutuon ni sude peserta sinode distrik di HKBP distrik 27 Borneo on marhite kehadiran peserta godangna ima 56 peserta hobartu aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton dung jumolo di jalur ruas ni sinode distrik hatorangan taringot tu ceramah tema dohot subtema pinasahat ni sekretaris jenderal HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST marudut ma tu pemilihan bakal calon pareses sian HKBP distrik 27 Borneo. Majelis Pekerja Sinode Manang MPS, Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD, dohot Badan Audit Distrik, dohot data terlampir. Songonima pinasahat tona Sinode Distrik HKBP Distrik 27 Borneo tuita saluhutna Tuhan Yesus Kristus Raja Nihuria ima nama masu-masu sadok pakubasion Nihuriana tujulanon bahen hasangapon ni guarna Balikpapan 17 Juli 2024 mardongat tabe dohot tangyang pareses HKBP Distrik 27 Borneo padita mangido tua padiangan STHMM tanda tangan dohot stempel. Lampiran tema Sinode Distrik 17 15 sampai 17 Juli 2024. Hasil Sinode HKBP Distrik 27 Borneo naparjolo calon pareses ima nomor sada Padita Mauli H Aritonang STH. Napaduahon Padita Margada Lubis STH MIKOM. B. Majelis Pekerja Sinode Manang MPS yang Distrik Borneo periode 2024-2020 ima sada Padita Pansur Sijabat STH 2 Situa Gindo Munte. C. Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD sada Romawi Regional Balikpapan Resort Kaltim Balikpapan Baru Balikpapan Utara Letare Tanah Pasir sada Padita Gustaf Hutagaol STH 2 Padita Sabar Nebaho STH tolu Situa Harlin Hutahuruk 4 Situa Nurmala Boru Manalu 2 Rumawi Regional Samarinda Ima Resort Sentosa Merak Samarinda Kota 5 Padita Rikson Nenggolan STH Onom Situa ABR Sinaga tolu Rumawi Regional Bontang Sangata Resort Bontang Sangata Padita Ebenezer Simajuntak STH Situa P Sialoho 4 Rumawi Regional Brau Tarakan Resort Tanjung Redep Brau Tarakan Situa Darwis Manurung SHM Hum 5 Romawi Banjarmasin Resort Banjarmasin Padita Victor Sihotang STH MM. D. Badan Audit Distrik Ima Amang Darwin LP Sianturi 2 Tulo Zega Tolu Firenius Sitinjak Mardong Tabe dohotang yang pareses HKBP Distrik 27 Borneo Padita Mangido Tua Padiangan STH MM tanda tangan do stempel. Songonima titing dihita di bagasa saderon amanginang horas Tuhan debatama nama masu-masu Riana. Kapuji matuhata maret dehita laos disoma tapasahat peliata naparjulu. Yesusku, bihuru aku,
ale Tuhan, hodo parmahan na denggan, na marmahani hami saluhuna, na mangalehon na dumengga tuhami. Atong ale Tuhan, say pagirgir maro hanang pikiran nami, madok mauliate tuho, pasol hoto diri nami tuado pamuna badiai. Di bagasan tikyon ale Tuhan, dina hutangi ho kami baritam naulii. Pargogoi parbisuhi hami, patau hami di hatam, asa setoktong ale Tuhan, huulah ho kami hatam di ngolu nami sigano pari. Pakulingi mahami ganu marsada-sada, ay nungarade hami laho tumangi hosa. Marhitai Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Nagabe jamita di Minggu Pawaluho dung Trinitatis. Tarsura di buku Jeremia bidu 20 mamuka sian ayat sada saharo di ayat onom songono mahatan itu hatta. Luba-luba dopak parmahan na jahat. Marjiama parmahan aka namangago doho paserako biru-biru nahu parmahani ninna Jehoba. Dibaheni butihata ni Jehoba debata ni Israel dopak parmahan aka namarmahan bangsokku. Nunga di paserakamu punguaku jala diojarhamu jaladang di mata-mata hokamu nasida. Idama luluhonoku ma tuhamu hina jahat ni pabahenamuna ninna Jehoba. Jala papungu-punguoku ma pasi-pasi ni punguaki siang saluhut luat haab bolongan nasidai. Jala aduoku nasida mulak tu pajapalan nasidai. Asa matorok mabue nasida. Jala patidangoku tu nasida parmahan akan namarmahan nasida asa unang beta hutan nasida manang tarsonggot jala dang mago nanggo sada ninna Jehoba. Idama narodo aka arisogo ninna Jehoba patidangoku ma disidapi sada tubur natigor nabakit raja jala napistar jala hajong jokonon nama uhum dohot hati gora di tanoi. Di aka arina dapota tua majuda. Jala Israel marsonak-sonang di ingananna. Jala odog guarna dohonon ni halak. Jehoba parpitorata. Ido sahak ni turpu jamitata. Dihita saluhuna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Taparate-ateho turpu jamitataon jala didog. Luba-luba dopak parmahan na jahat. Damang dainang hea dora tabege hata namado ikan busuk dimulai dari kepala. Jala akaina dora na uboto si songono nate. Apalagi molo manuhor ikan aka dainang pitor dibereng no rupani insang na ikan. Bohado denggado manang nga adong uap na rupani. Sialani i pitor ido di pareso. Alai molonu nga asing uap na nga busuk ulunai jala dakkaseabe. Artina badan naipe nu nga dohoti busuk. Jadi songonido nang di tonga-tonga ni organisasi amanginang molonu nga sega pangalaho ni sahalak sada pimpinan na pasti sega do luhutanna. Sega do sude aka organisasi i. Jala terjadi ma perpecahan. Jala sama nasohina lomohon. Jala kuncina na perjolo sahali dipimpinan do. Jadi di soma rupani amanginang dihita saluhutna iko-riko ma aka pemimpin menjaga majamoto dirina sadenggan ni dengganna. Asa ture dia ka pangalaho, ture dia ka pabahenan, ture dia ka saluhukna. Jadi dangarok si surang di ibana. Ala memang patokan utama itu adalah di pemimpin rupani.
Jadi di soma ditaringot tu kepemimpinan ni bangsa Israel. Jala di sodo di suara debata tu si Jeremia. Asa disuruh masih Jeremia laho manurirangi di bangsa Israel di zaman ni Harajaun uju Raja Josia sahatu tiki Raja Sedekia. Jala di ida ibana do halalek seni Jerusalem di bahen Harajaun Babel. Di sodo rupani tarida ala nunga mangulahon aka hina jahat aka pimpinan na jala pimpinan nope rupani aka raja nunga digiring besa luhutna bangsoi laho manudal ho debata jala manoba debata baal dukoni musenang yang kaya semakin kaya alai na miskin semakin miskin danga dong be keadilan tidak ditegakkan lagi keadilan jala ngarorang besude aka pangalaho tidak ada lagi kasih nggak ada obesiak kolong namar si haholongan holan itu tuh bagaimana asa dapotan pimpinan nai raja nai inama narumiko pamok moko diri nama sude aka pimpinan na jaladang dihirau ho benang tidak mau tahu tentang anggotanya sude aka masyarakatna jala sude na dipimpinna. Jadi odo rupani na dipabotohon itu hatta Yesus tu si Jeremia asa manurirangi ibana. Ido rupani dang babiar si Jeremia on makatahon nasi tong jala pabotohon nasi tong. Si pata molo taida amanginang babiar do hita makatahon nasi tong. Ngata boto pesala alai tapahohom do rupani. Ido pe anggo hita selalu menjaga hati. Tidak enakan nina rupani kan dak tabo hula-hula boru dohot akalan na asim. Ido pe na masa molo dihita alai molo si Jeremia on dang masa di ibana si songoni. Molo salah, si tong. Dan itu juga yang dikatakan oleh Tuhan ketika kita melakukan kesalahan ikonadong do rupani paubah roha. Ido nani hirim ni Tuhata Yesus ya kita saluhukna paubahon roha. Unang tapatakang rohatai, unang tapatakang molutai. Tetapi bagaimana supaya kita hidup di dalam Tuhan, di dalam kasih yang luar biasa, di dalam kepemimpinan yang luar biasa. Alamemak kita saluhuna amanginang, tarjou do hita gabe gembala, di tonga-tonga ni akka keluarga tabe. Dada holan di do rupani gembala, dada holan akka penatua, situa, perhalado, dohot akka na full time, dakolani akka gembala. Alai saluhuna do hita, tarjou do hita, gabe gembala. Gembala na songo dia do hita di tonga-tonga ni keluarga tabe. Atik do rupani di tonga-tonga ni keluarga, danga dong betarida kepemimpinan yang baik kepada keluarga tersebut. Olodo si pata songoni dang nyama be akayana konna tinggal dijabui ala dang dinggan kepemimpinan ni natorasna misalna kan. Olodo si pata songoni gabe boha gabe olo mamadau sen natorasna. Ala dang tinggal di bereng natorasna rupani. Si pata molo taida saya dong do akada anak na songonon. Di bereng marupani kan otoriter mana torasna iko songonon. Sahat tu sikolana penang. Sahat madi satu-satoi iko polisi dohoni na musekan. Di tekato ma musenang iko polisi. Iko songonon. Ujungna si tresma dohot aka danakta. Ujungna madau manasida siak kita sebagai natoras. Untuk itu bagi kita amanginang supaya kita tunjukkan bagaimana kepemimpinan yang baik di tengah-tengah keluarga juga. Harus memberikan support yang baik kepada keluarga. Baik kepada anak-anak juga. Na perjolo sahali amanginang tindakan ni natoras do. Molo memang dangdinggan natoras di tonga-tonga ni keluarga. Tarida doi nang diaka ianak kon nape. Tidak berakar bertumbuh hatani debata di nasida. Jala molo tuduru nasida tuluar tarida doi. Bagaimana kita sebagai orang tua
mendidik mereka. Apalagi nuaingot di hita saluhukna amanginang harus memberikan kenyamanan bagi keluarga kita. Begitu juga sebaliknya antara suami dan istri. Ikut dos dotahi, saroha sapikiran dina mangalugahon parrumah tanggaon. Asa dinggan saluhukna, unang holan hatani si istri, unang holan hatani si suami. Tetapi mari satu hati di dalam mengambil tindakan keputusan ikut sama-sama do. Ido nasitong. Unang gabe holan hatani si suami ate. Alai ikut do manangi hotong bagaimana keluh kesah daripada si istri. Jadi tarida mas sadani rohai di sada-sada parrumah tanggau. Dak sursar be ala di bagasan hasadaun ni roha. Sadani rohaun amanginang maul murado membentukon. Nah pasti holan nama do murah nina kan, tetapi melakukannya begitu sulit. Bagaimana kita supaya benar-benar hidup di dalam Tuhan, jalatari dai diaka perdalanan ningoluta. Songon sahalak gembala yang baik Tuhan ta Yesus, rodo ibana tutonga-tonga ni portibion. Jala ido rupanina di jajihon ibana di turpu jami tahun, mulai sen ayat 5 saharo di ayat 6 dido, idama narodo aka arisogo ninna Jehoba. Pati dangokuma di sidapit sada tubur natigor. Nabaki raja jala napistar. Jala hajong-jongon nama uhum dohot hati gora ditanoi. Di aka arina dapota tua ma Juda. Jala Israel marsonak-sonang diingananna. Jala odo guarna dohonon nihalak. Jehoba parpitoratta. Artina nunga terbuang be bangso Israelon tu bangso Babel. Jala papungu-pungon ni Jehoba ma pasi-pasi ni Juda. Jala Roma tu hatta Yesus tu tonga-tonga nasida. Jala taida mai di perjanjian baru. Alanunga ibana sendiri roh tu tonga-tongata. Di patuduhon ibana do ibana parmahan nadenggan. Jala tau tiruan teladan bagi kita. Dada hola kata holong rohani Jehoba tuhita. Alai di seaho do hosana humoko pita jolma perdosa. Tertulang ibana humokop dosata. Ini yang paling berharga yang Tuhan berikan kepada kita. Jadi dada hola dihata, holong rohana mernida hita. Ido kepemimpinan itu hatta Yesus, gabe ibana ma acuan tirua dihita sebagai gembala hita nang di tonga-tonga ni akar rumah tangga tabe, songoni nang di masyarakat, terlobi di tonga-tonga ni huria pe. Terjodoh hita gabe parmahan, apalagi ma songon sahalak parhalado nang akapadita guru huria bibel pro diakones saluhu natahe ikodo marmahani doh dinggan. Jadi saluhu na unang gabe raus diaka na pinarmahanna. Sipata molo binereng amanginang godang dona raus. Jala saya dong dona raus. Ngadi to tuho pe jadwal aka jadwal alaya mana terida. Dang dihataho tu aka dongan na fungsional na kan. HP adong piga-piga fungsional na ulo do songoni. Dang dihataho rupane. Di pahohom baujung na gabe songoni ma. Termasuk ma diaka kategorial misalna. Baik remaja misalna na poso. Saluhu na adong bedo aka jadwal yang sudah dijadwalkan. Alai aha mana terjadi godang do neraus. Nga ado pesongoni terjadwal alai lupa. Banyak yang seperti itu amanginang. Ape aha ma rupani salana molo di telepon akka fungsional nakan hamujo masuk inang dang boy hami adong ulon nami nina kan tabo songoni. On olo do dipasob rupani. Karena apa? Dia mengatakan lupa. Sepele ate, alai makorhon luar biasa do aka hal si songoni. Jadi aka si songoni amanginang unang gabe tau tiruani dihitate. Alai ikut do mangingo sude aka naung dihatahon, diingo saluhutna aka
ulau di bagasa saminggui misalnya. Apalagi songo pemimpin harus diingat. Ikut diingok do ikut nadong do rupani jadwal-jadwal ta di tangat tabe. Muloboi badi baik pengingat kan? Ikut songo nido. Jala boi do rupani disosoi. Misalnya hari Sabtu marulaon, hari Jumat nai disosoi kan? Ise tahe tusonin kan boi do songo ni. Alai sipata godang do dengan mudahnya mengatakan lupa. Jadi sahih lupa memang makorhon hasasega doon tuaka luhutan. Jadi di soma amanginang hita penang ikut do mengarahkan diri kita supaya kita unang gabi batu sandungan tuaka na asing. Apalagi semua pendamping jala termasuk mau rupani aka parhalado saluhukna denggam masudenang. Unang gabi batu partutuhak kita. Ayo lo do sipata songoni. Di sada-sada huria, olo do akka perhaladui pedang masuk tu bagas joro merminggu. Alasan pelayan umum ninna kan, gabi olo do rupani mangopi di sada-sada kantin kan. Utabo do dison mangasok ninna rupani. Adong do si songoni. HP on sudah makorhon tu narwa. Karena memang molo binereng amanginang na paling cenderung mata tau do mernida aka hal-hal nasudinggan pitur haci do kan masuk mai tu pikiran masuk mai tu roha pangula nasongo dia do halakon inna marupani jadi aka pangulau tai ikut dinggam manian sadenggan ni dengganna saling menopang jalan muse saling mengingatkan ikonima unang gabe marsipa sobu adong dongan na mangula hosi songoni naroa na jorbut gabi olo rupani tartai rohana mangulahon narwa unang gabi songoniate sipata molo binereng amanginang saya dong dotong si songoni sahalak pemimpin alai dang dipatuduhon kepemimpinan yang bagaimana dia apalagi mata ringot tu pendamping namu senangkan baik istri baik suami misalnya basong kami rupani adong do pendampingkan ba suami niba mak kan songoni ikut dinggaman ya diarahon molo misalnya dang dinggan si suami manang si istri bisa saling mengingatkan. O si pata molo binereng gabi akka hamiodo negabe tahu dipaingot akka ruas. Kan? Ina mana masa molo binereng di zaman na perpudion. Barani do ruas maka tahun na sitong luar biasa itu. Alai si pata adong do amanginang naso barani. Alai dia kana barani luar biasa. Puji Tuhan adong do pe Jeremia na benar-benar maka tahun hasitongan. Alai si pata adong do dipahohom kan? Molo salah hami amanginang ba memang sualuhutna tidak luput dari kesalahan ninna kan? Tidak ada yang sempurna. Alai hita sendiri unang gabi mengalului hasala atu hita sendiri. Unang gabi si surat kita sendiri. Tetapi bagaimana asa dinggan akka ula-ulata dimulai dari mengkoreksi diri masing-masing. Unang pola tabereng si A, si B, si C. Tetapi mari melihat diri sendiri. Sudah bagaimana kepemimpinan saya? Sudah bagaimana pendamping saya, suami saya, istri saya? Apakah sepadan dengan saya? Apalagi pangulan Ihuria luar biasa. Osipata, olodo songoni kan? Merminggu ibadah. Alai gabe inatani pedita dorupani na gabe. Mga live terus dohotaka na asing kan? HP sudah berjalan ibadah luar biasa do memang hamion ni naroha do sipata. Jala dada holani olodo rupani di bar minggu penang terlebak rupani kan? O dia kahurian na asing mah. Olodo songoni. Ngajamna HP di pergodunga do olodo terlebak. Amang tahe di naroha do sipata. Alai dia kahita saluhuna amanginang mari melihat bagaimana kita. Unang pola tabereng aka narorang dia ka saluhuna unang gabe dohot tita si songoniate. Molo songoniaka pangulana mari semua jemaat ikom medau masien aka hal-hal si songoni. Unang gabe didok debata tu hita celakalah kamu yang tidak menggembalakan dengan baik nina rupanika. Artinya ibana sendiri hita sendiri do nagabe dapotan ima uhuma siad debata molodak sitong dak tikos aka ula-ulata.
Tarida doi sen akka perdalanan ningolutta. Syalani dihita saluhuna apalagi ma. Akka pangula dohot akka situa perhalado saluhuna. Luar biasa dohatan itu hatana maddo supaya kita benar-benar menjadi gembala yang baik yang menggembalakan domba-dombanya. Domba-dombanya artinya sudah di tonga-tonga ni huria nunga di pasah di bata dorbiana tu hita. Jala hita sendiri penang ikut do perjolo sendiri menggembalakan diri kita sendiri. Baru pe tu ruas. Tarida mai dohot dinggan. Dia ka pernula atta, pangalahota, pakatayota, perdalanata, unang gabe batu sandungan, tuaka jemaat. Ala memang hitaon tau tiruan, tau contoh do tu nasida. Molodang denggan memang bapitorro do hatas yang nasida. Ay pedita aha maun, nina rupanika misal. Ay bibil pro aha maun, diakonesa aha maun, pitor nina do rupani, roraki ya begeokan, dak tabo. Alai molo songon natabo do rupani dengga sudah diula-ulana yang pasti juga mereka melihat. Dada perupani ipitor di dok pujian alai di bereng rupani burjudo tahe inangi amangi songoni dohot nyonya pendeta resort ninna kan luar biasa. Alai molo dang dengga rupani si surang di nina rupani kan amang tahe nina rohama niapus nama adora ala boha. Memang kenyataan fakta mengatakan nina musai kan. Jadi di soma dihita saluhuna mari supaya mengkoreksi diri masing-masing. Dada nama dok pasti toksi toko down. Alai hita sendiri pera taboto do idia do naso dinggan idia na dinggan taboto do. Memang molo di tonga-tonga ni huria molo terlebat dangarong hona uhu makan dangarok songoni kan. Alai molo dia kapar sekolah, dia kapar kerja, biar kita terlibat kan. Kita takut sama pimpinan. Kalau dibereng pimpinan na jumolo di si hudul, apalagi jongjong, ngasongon na jatuh kita kan. Alai bohado di tonga-tonga ni huria. Olo molo misalnya daudu jabuna, HP marmaksim musenang, masih dimaklumi. Alai molo na jono do salak ke jabuna, tu gereja buha museng mai. Kan? Ope, gabe, tahu si paingok mau tu hita asa unang gabe rorang dia kapangalaho si pata gabe batu sandunga tu jolma na baru na taun pitor ninda rupani kan dang baga begeon. Jadi di soma hita saling mengingatkan jala molo songo kami ope molo salah hami au sadiri amanginang molo ditegor hamu hami las doro hadisi karena itu menunjukkan kasih sayang. Ketika kita berbuat salah adong napa ingoton iko songono do inang, iko songono ninna kan las doro hasi songoni. Tabo do si songoni, batu tu perhatian do HP inangi amangi tu hami. Burju do HP inango, burju do HP amangon. Dan iko dilihat rupani aka hepeng amplop belga-belga dak pula songoni kan. Alai perhatiani giling-giling perupani sederhana luar biasa doi. Sepele berengokan alai makorho tu aka sifat perangai nadinggan. Si pata memang molo songo kami dada alani malona merjamita amanginang alai dia kapangalahui do. Bagaimana sudah akka pangalahoon asa dinggan jala mangihu manang akka ruas. Mulu ngapar jolo rupani paditana jumolo di si hudul manang marser memajo rupani manang nabohame acara-acara iku perjolo do akka pangula akka situa kan ikoni do jumolo. Alai molo perpudi do hitaro perjolo akka perhaladuna di si apena pedita na bibil prona dia kones na perpudi nga selesai be kan nga terbalik bejaman. Jadi di soma ikut do rupani amanginang mamereng tu hatta Yesus karena Tuhan juga sudah mempercayakan semuanya kepada kita. Jalanunga di todo hita nagabe pemimpin di sada-sada ulau baik di tonga-tonga ni huria dia ka ulaun perkerejuan tanah asing benar-benar mahita gabe pembawa berkat bagi sekitar kita. Terjauh do hita nagabe perberita nauli tunasida merhite-hite aka ulauta nadinggani pakatayota nadinggani unang do rupani di tonga-tonga ni huria daktarida di dia pe daktarida HP tiba markor muncul colmana ipe nga hasasiegay kan. Jadi unang do rupani di hita saluhu na gudang akka sidalian. Si pata
molonunga tamasuki amanginang akka sada-sada punguan dari damanyan. Unang do hola goar kan, ala ikona dong manyan jolmana. Unang do holan iuran na di lunasi kan, alai di bereng ma, songot dia do tutu. Idia do narumikot. Nah pasti dihita saluhuk na amanginang jumolo ma di tonga-tonga ni huria. Unang gabi terlebat jala di hari kotom ma, mulo masuk do tupungan ina Kamis, ringgas maro, maredde kan? O sipata, danga dong manaruhonau inang, danga dong manaruhonau, emang taheni naruh adu sipata. Mulo binereng na asing nai, luar biasa do, dileho do tikina, danga dong isi rupa niak kahata na asing, kasih dalian na asing. O sipata ro pitu halak bohamay na ro harus sipata. Hape punguan na asing nga luar biasa na sida menghadiri ka perpunguan. Hape na sada na yon timpang sebila marupani. Amangin na ro hado. Melep sotar boto-boto marupani. Pangajar na penang dang binoto be. Hola diberek pitu halak suara toluna dang adong amang tahenin na mamusekan. Jadi dihita sude amanginang tapar rohahom tahari kotom ma di tonga-tonga ni ulau ni tu hatta tahari gasom ma apalagi songo kita di hataho do tu hita asa gabe parmahan na dingga kita saluhu na hita amanginang tarjou do nagabe parmahan na dinggan tapatudu ma marhite-hite akka ulau ta na dinggani unang gabe perbada bolak kan unang gabe si jabir laklap satu dia holan na majabiri kan jala musenang gabe batu sandungan tuak kadongan na unang gabe songoni. Tetapi mari saluhuk na amanginang harus mampu mengayomi, harus mampu merangkul. Unang gabe menjadikan perpecahan di tonga-tonga ni sada-sada perkumpulan. Baik perkumpulan marga, songoni dohot akka perpungua di tonga-tonga ni huria pe. Iko sahata sa ulama denggam masaluhukna. Jala ido na pinatuduhon itu hata Yesus tuhita. Ibana do parmahan na denggan na marmahani hita sumeahon hosana humoko pita jolma pardosa. Jala ido na dipatuduhon ni debata tuhita. Hita pena sebagai gembala Tuhan yang digembalakannya benar-benar mengolu di hata ni Jehovah. Ala hata ni debatado amanginang nama buah kita Tuhan ngoluan sisa leleng ni lelengna. Amin martang yang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami marulakula madok mauliate tuho disude asi doho denggan di basam nama dongani hami saharo di bagasan tikyon. Terlebih le Tuhan di hatam naung hutangi hok kami. Hodo ale Tuhan parmahan na denggan na marmahani hami na sumeahon hosam humoko pami jolma perdosa. Sialania le Tuhan pergogoi hami patau hami disaluhut na akka ula-ula nami. Asa unang makor hodosa tuaka dongan nami. Alai toktong mahami le Tuhan maboan hina denggan. Jala maboan teladan tuaka saluhutna na pinar mahammu. Asirohama le Tuhan. Togu-togu iring-iring malaka nami tuho. Asa biar mida Jehovah hami. Mangasahoko hami diaka perdalanan ningolu nami. Nang di tonga-tonga ni ruasmu pele Tuhan na di bagasan namar ulang tahun di bagasan mingguon. Homa le Tuhan nama dongani nasida nama ngaleho silas ni roha. Jala togu-togu iring-iring laka nasida. Manang tu dia penasida mangalak kali Tuhan. Homa nama joloani. Jala nama ngaleho na dumengga tu nasida. Asiro hama le Tuhan. Lehono muhahi pason. Jala toktong nasida madok mauliate. Ganu pari ganu tiki diaka perdalanan ningolu nasida. Positu tu rohanami le Tuhan. Nahodo nama dongani nasida. Nangale Tuhan di bagasan tikyon. Hubuan hami di bagasan tangiang nami. Imale Tuhan saluhut na ruasmu. Na di bagasan arsak dok-dok ni roha apala di bagasan tikyon. Terkhusus ale Tuhan tu keluarga amang tambunan dohot inang boru sinaga. Nangale Tuhan nyonya sumbayak inang boru siahaan. Asiroha male Tuhan togu-togu manasida. Dongani nasida le Tuhan. Asa anggia tumibu tarapul roha nasida. Jala toktong nasida marningot asi dohot denggan di basam. Nasai hodo le Tuhan nama dongani nasida.
Nangale Tuhan na sumari hongolu nasida di pasahatodo ale Tuhan akan adumenga tu nasida asi roham unangale Tuhan alang asini roham toktong maho nama dongani nasida asamar hite-hite le Tuhan toktong nasida marpakirimon na mangolu dia do pamuna badiai terlobi ale Tuhan nang di bagasan tikyon hubon hami di bagasan tangiang nami imale Tuhan keluarga amang jehu tasoit inang borumalau naung di pasahato tu keluargaun sada dak danak bawa asima rohamale Tuhan pasu-pasu ma keluargaun nang yanakon na pinalumi homu di tongan di keluarga ibu-ibu magodang ale Tuhan jala sehat nang natorasna terlobi le Tuhan toktong nasida madok mauliate disude akka pasu-pasum na pinasahakmu tu nasida na kami saluhuk na napungu di sona le Tuhan toktong pagirgir rohanami madok mauliate tuho asa toktong ringgas rohanami le Tuhan madohoti pertanyaan madohoti ibadah di tonga-tonga ni huriamon nang diaka perkumpulan na asik pe asa marhite-hite le Tuhan toktong saroha sapikira kami saluhuk na nasahuria toktong marsitanyangan na le Tuhan terlobi antara ruas songoni dohot akka pangula dohot ruas asamar hite-hite le Tuhan saling manopang jala toktong saling memaafkan diakan humurang ale Tuhan asamar hite-hitei toktong mahole Tuhan nama jongjongi roha nang pikiran nami asa hibul hami madok mauliate tuho jala toktong marsigatung tuasi dohot asini roham asa toktong mahami le Tuhan gabe habauran ni pasu-pasu tu humalia kami dongani hami le Tuhan di nama ngula akka aktivitas nami di bagasan tikyon tarapul roha nami saluhuna ala hodo ale Tuhan nama dongani jala ho ale Tuhan nama nugu-nugu hami disaluhuna le Tuhan perdosa na godang dohami jumolo urasi hami sien hadosa nami asalam tamah hami gabi habauran ni pasu-pasum marhite-hite Kristus Yesus martanya kami tuho amin mare de mahita huhu mahita papungu pilihan.
Patangnya koma pelia tahun tua do pani debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhu sileho-leho na denggan. Doho nasa ulibasa na maliutus. Hupasahatami masya na nileho mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajomu. Di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaumu, sai sauk malo moni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarion hangoluan siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasar rohom madamena tutod ditabe. Amin. Shalom, hora, selamat hari Minggu.